Mising lutad kané tané réngamém kumríksudung. Oxom amo so sin longkopé pédongo otíl lagla, supak Oxom amo so barikhalok signalém bidunam pira. Kapila émna lumílo, Lakhimpur amolok Ronganodi aburé asi tésala supak Rongajan Balibil émnam Mising doludo asi jibudung émna ngolu kinpadung. Édém sé mé:polo so sémpé asi bidanamdé, sémpé asi tésanamdé arupé aima bidung, ngoluk appíng tani légangé. Supak ngoluk Mising réngam araso, amjang arík idi aida. Édém supak sémpé asi bidamílo, jikon among kídídém, Mising réngamé kapé amdang leng, kapé além gíyén. Édém supak aipé mé:pénam pidung, énémpé até até jaga kídído. Édém sé Lakhimpur Rongajan Borbil doluso, asi tésanamém kabikdung, asi bidanamém kabikdung. Sé réngam nolu kapa rupé, okum kídídok kítík kídído kapé asi bidanam dun. Édém sé Ronganodi abu sé asi tésaban mílo, ngoluk Mising dungko dolung kídído, asi aru jibuyépé émna ngolu pésolukdung supak. Odokké réngama sé ditak sé arupé, aipé mé:dírpénamko supak appípé ngoluk tani kídí sém níkke bomdung. Kapé idakom tani kídí sipé lagi dé émna pak mé:nampé idung. Kapé lupé lumílo supak COVID-19, odokké supak SR pédongé, asi, odokké aku ek sinamé, édémpé attareng dekko supak ngoluk ngasodé atíl dung ngoluk réngam araso. Arupé sé 2020 ditak sé ngoluk tani légangé arupé aiman ditak ko émna ngolu lupénam pidung, odokké lutíla idung. Odokké réngama supak aru agom ako sémpé, so lockdown 4.0 so relaxation bila, rehai bila supak aidune aiman. Édé agom dém pak ajjoko mé:pénam pidung. Kapé émmílo supak train ém sin soli molangkula, motelok duné tani kídídé okumpé gídungku, odokké édémípé supak ngolu Oxom amo so ngolu kaparung positive né case 259. 259 tangku ikabong, 259 tangku ikabong supak. Pagampé, optang akodo anyolo pagampé, sé case sémpé barinamém ngolu kaparung. Odokké abayangko motelok gíkun tani kídídé positive case ibandung émna ngolu kinparung. Édém supak ngoluk Mising réngam aralo sin, Mising ko sin, motelok gíkuné, Chennai Bengaluru lok gíkuné ko kídídé supak positive case idung émna ngolu kinparung. Édém, quarantine center kídído bulu kangkanopé dunggélam, treatment émane bipé ipayé. Pésopénam kamang émpigém supak ngoluk réngam araso ngolu akon asaké no ngolu nok, ngolukké bíro bírmang ané abu supak ajjok mé:dírpénam pidung ba pésopénam pésin idung, kapé émna lumílo supak motelok gíkuné Mising ko kídí sin supak ngolu okumpé gíríl dungku ba gíl kítílai dungku, train lo pak, train soli langkol ko kídí sin okumpé gírungku. Émpigélam supak sé COVID-19 sé mahamari sé, sé pandemic sé, ngoluk réngam araso ba ngoluk tani takam sé gutei world so gutei ngoluk India amo so aipé ngasod monung, odokké supak India so tung 1 lakh cross kabong total positive né case. Ngolu Oxom amo so sin pagampé supak kaparung ngolu, mane 150 200 tangko bagampé bari pakkang. Édém supak ngolu sémpé mé:pénam pidung motelok gíkuné tani kídídé ba ko kídídé supak pongkumanggom aiyépé. Kapé émna lumílo, noluk érang tani ba dolung réngam ba akon asak légangé ngolu ajjok agom dém mé:pénam pidung. Odokké réngama sémpé baril dunam case kídídé aima bidung. Ngolu sékom sin dukharukap gímana, bulu légang idung émna luma, odokké mé:dírpénam sin kama, émpigélam, ngoluk Mising réngam aralo sin, COVID-19 iné tani kapamang ara, émpigél supak, train duglangkula, ba motelok tani kídí kapé kapé cycle kokki ba letik kokki kapé gírakkugom gílangkula supak, bulum quarantine center do lélangkula supak kinpadung, édé ko kídí sin COVID-19 gína gítungku ba positive dung émna. Positive mílo je sé édémpin agom kamang. Pak quarantine center ém lébitung, édémípé Oxom government édé tani kídím treatment ém iyé, odokké bulum aikunam légangé bebostha ém itílai dung. Édém ngo silok sé lujar ager so ajjoko réngamém appíngém lupangkom namérung, arupé sé 4.0 lockdown so relaxation ém bila, rehai bila, ngolu légang aiduné aiman, édém ajjo ngolu mépanamé idung. Appíngé supak mépanamé idung. Ngoluk Mising régam émnangau mang, ba ngoluk gutei Okhom amo sémai ludung, ba gutei India amo sémai ludung. Supak tani kídé gísanam abarung kubong, kumkíro tani kídé gírungku, émpigélam. Ngoluk Okhom among so duné, sé ngoluk dolung kídé duné, ba sé ngoluk modung kídé duné kídé COVID-19 case kamang. Émpigél supak ngoluk ag tani kídé motolok gílangkula supak. Arupai sé supak pésomarung ngolum. Kapélu mílo ngolu appíngé supak kapa tatparung, nolu lutalo atelo news kídílo kaparung. Positive pan ko kídípé tani kídé abayangko. Abayangko mane 99% ko motolok gíkuna. Ba édémípé bolo age gela dungai, bolo supak ompé gídung. Édémí supak sé situation sém, sé sémpin obosta sém ngolu kapé supak aimoyékun. Édém appíngé supak ngolu mépanamko. So, quarantine center kídído létung émpigélam, quarantine center kídí kapé sumanam kinbang émpigél sé supak appíngém ngolu lupangko, takam motolok duné, odokké supak so Okhom amo so quarantine center duné kídí appíngém lupangko. Nolu appíngé alert langka. Nolu agésin alert sulangka. Odok ngoluk okum érang tani kídísin alert langka. Kapé mílo supak aoké, omoko, aoko émnangai, ba bíro-ko émnangai ngolu édém ajjoko asin dokki, mane, matittom kabamayé, kapila mílo, édé akondokké akondok gíkonsunam sé, COVID-19 bemar sé arupe aimanéko. No ngo kinsumapéi ngoluk adín so kapé déngai so ngolu kinsumayé. Édé légang supak ngolu appíngé alert panamko odokké supak édémí ngolusin luparung appíngé, kumdanna, nolu aro aila dumílo, no ager kídé solil dumílo, nolu parile mane supak okumso gípongoyékuga, édémípé oddé dunggélam, mane safety dutoka, safe la dum lagi, odokké nolu safe la dumílo ngoluk sé dolung kídísin safe, ngoluk sé, ngoluk tani kídísin safe, ané-abu, bíro-bírmang, appíngé safe, édémí ngo silo Mising tat, opelok sakom samajjoko nolum kumdanna luparung. Appíngé safe nam légang, appíngé alert nam légang, appíngé ainam légang ngolu tani takam sé ainam légang mépai. Kapé mílo, so ditak sé tani légang aima, appípé tani kídísém nikkép nikkép bomdung, tani kídísém simonam légang nanan supak proloy gadung. Odok légang supak ngolu tani kídí supak taniyém, tani kídí supak taniyém ngolu appíngé bosai payé. Saragama, addogam.